see on mul oma sihuke asi. Et arvan, et miski anekdoodi beste poos. Et kaks krokodilli saavad kõrbes kokku ja ei vala algus. Kaks krokodilli koovad kõrbes suusamütse ja tuleb kilkon ja küsib, et kuule, et kus siit püramiidi juurde saab. No krokodill koovad. Üks ütleb, et mine otse ja keera paremale. Okei, läheb kilkon minema, koovad edasi. Siis üks korraga ütleb teisele, et kuule, et aga miks ütlesid talle, et otse ja paremale, et tegelikult tuleb ju otse ja vasakule. Koovad jälle tükka aega, siis teine ütleb, et kuule, et aga miks sa eile mu suusamütsi üles arvutasid?